Ram Noksa Bagaloyana Kurumjari. Hauzik PAODAM asigi maroy pao pijari. Youth for National Regeneration Haiba Hiramda Numinini Chathagadaba Youth Conclave Ngasidagi Haudokre. MP Dr. Angomsa Bimol Akoy Jam Saruk Yaduna District Development Coordination and Monitoring Committee meeting Pangthokre. No Magyoiba Legal Services and Medical Camp Relief Camp ta Pangthokre. Loyana Japan, China amasung South Korea gi foreign ministers in a hiram kayada khananakre. Mapungoy Paulo Birasi. Manipur Youth League Mayolna Sinduna Youth for National Regeneration Haiba Hiramda Numinini Chathagadaba Youth Conclave Ngasidagi Haudokre. Palace Compound Leba Lamyan Basangland Chathagadaba Youth Conclave Aduki Ngasi Haudokpa Numita Impact TV Chief Editor Yumnam Rupachandrana Moderator Oiduna Suna Morning Sasanda a perspective on the theory of Manipur's economic underdevelopment since 1947 Haiba topic da resource person oina historian Dr. Malem Ningthaujana Wangangki. Loyana evening session da building tomorrow the transformative role of youth in reshaping our future Haiba topic da Diam University Associate Professor Dr. Arambam Noni Amadi Manipur's ethnic strife roots and pathways to lasting solutions Haiba topic da retired IS Dr. R.K. Nimaina resource person oina Wangangki. Conclave Haudokpa duga Marilena Mayolgi President Assam Prince na Pongdorakpada Manipur ki tongan ba hiram kayada soksil lakpas na iram damasi kaitharakpa yabagi machak ama oiri masigi manungda corruption tawba sisu aikhoi gi nat oina launarakli masida nantana mahusagi khal kaitharaktuna koibagi phibam masida mi leiba yadaba lam ama oirakli tunggi horakliba naha kaya nishagi pakte irak narakpasna ngasidi aikhoi gi khunai mapangan sole masoi taduna mating yaudre maramasna leipak asiba noba Lalong amada purak naba kunaya sigi nahasing na logo daba thaudang singa du mamutta na nenaduna ngasigi amadi haurakliba nahasing mo political amadi revolutionary consciousness hena leina ba yauna aset pa wakhalon gi yumpa ama sagap minana ba pandamda numit nini gi oiba youth conclave ase pangthokpani youth conclave asna ngasi aikoina mayok nariba sing masak khangdok minaduna matik chaba pakhum piduna irei pai phuruk kanana ba honna minarasi haiba wafam mayol gi maikai dagi appeal tawrakhi amadi tukai ba yamna diet later mong dam coin uthorokpa asina maram markan khunai na panna ngamdre maram madra masiri miam gi oiba achumba wakhalon yumham oiba nya naha amadi miam gi people's movement amana soidam gi khunai asi ahung prokadaba mali amsung masigi damakta ai sem saduna khunai asi ahung prokna bidam ta iho masalip ne seba du apultos Hauki Balisingani Kulumdogi May Ahumdagi Hona Lam Damasa Tolibe Rangas Namaram Oiduna Tongan Pamsingda Lanjana Duna Relic Camp Teleriba IDP Sing Unanabagi Damal National Legal Services Authority ki Chairman Soeriba Supreme Court ki Judge BR Gewaina Lusingba Justice Taruk Ngasi Impal International Airport Tunglakre Supreme Court of India ki Justice BR Gewaina Lusingba Supreme Court of India ki Judge Mari High Court of Manipur ki Justice Ani Yauna Taruk Impal Airport ngasi thunglabada mari leinaba authorities singna makhoi bo harau taramna okhi hariba Supreme Court ki judge sing asina ngasi ayuk Churachandpur da chatuna Churachandpur gi chada babana ba mandapta leiriba inmates sing unabagaloena legal service camp health camp legal aid clinic sing pangthokuna inmates sing da relief material sing chu yenthokhi tungda Churachandpur gi mini secretary ta pangthokpa tharo amada Supreme Court ki Justice BR Gewai na hai lamdamasta thuba matamda ing tappa hanjilak lagani awaba haibasi soidana loiba naigani aikhoi waduna dumak leiba yaroi haiba wafam inmates singda phangdokhi matungda Bisnupur district ki Moirang college da hangliba relief camp te leiriba IDP sing unaduna makhoi gi leiriba phibam sing hakthengana yengsin bagaloyena makhoi ga wari sanakhi
ngasigi khongcha adu da loina ki ba justice sing adu di Supreme Court ki justice Bishwanath MM Sundres KB Bishwanathan High Court of Manipur ki justice G Krishna Kumar Golmai Gaiphusiluni hairi amaromda hanadagi hona yaugani haina leiriba Supreme Court ki justice and Koteshori Chawchampur ki khongcha adu da yaukhide adu moinamak Moirang College ta hangliba relief camp ta leiriba IDP sing unabagi khongcha adu da di saruk yaki hairi Nominee ki khongcha ta lakiba Supreme Court ki justice taruk ngasi Bisnupur district ki Sendra Resort ta ahing yarekla matung hayeng ayuk Imphal da pangthokpa program ama yawra matung Imphal thadokigani hairi District Administration Imphal East na sinduna District Development Coordination and Monitoring Committee Disha meeting ithara ama Porompa DC Office Complex leba Panchayat Bhawan da pangthokre thara maduga mari lena Lok Sabha gi MP Dr Angomcha Bimol Akoijam na phongdorakpada center dagi lakliba central scheme singasi maming tagi oina photo khara thagalaga lokthoknaba honagumsi thadarakliba scheme singasi mapung phana thabak oina pangthoklabadi kanaba phajana phangani amadi District Administration singna amana adu haire haiduna pressure piraklabasu ningthina verification tawraga scheme singasi paikhatlabadi lamdamasta lairiba chakthong pidungdaba kayasi chauna kohon bangamgani loyana hiramasi matangda thabak tawriba official amadi mari leinaba khudimangna matam matangi matungna district administration da mathau taba information gi dama korakpada thauna leina amadi mari leina e pau piba changi haina phongdokki I am a member of Standing Committee in Education, Women and Child, Youth Affairs and Sports. There are national level problems. Or in the Torah charisma, I'll share with you. But something strikes me over the years. Politics, electoral politics, I don't know this. Supreme Court ki Just National Legal Services Authority Nalsa ki Executive Chairman Soriba Justice Bhushan Ramkrishna Gawai nangasi tongan phamanida Legal Services Camp amadi Medical Camp sing virtually hogdokre ngasi Legal Services Camp amadi Medical Camp hogdokhi mafam sing adudi Kakching District ki Kakching Chumnang da leiba Indoor Stadium amadi Khomdonbi Memorial English School Kakching Kunaudani Nalsa ge sponsor se makhada Legal Services Authority Thawbal amadi District Administration Kakching na sinduna Kakching da pangthokiba tharamadu da miyoi chatat romda kudong chaba lokhi Tharamadu da Deputy Commissioner Kakching Rohit Anand IS Chief Medical Officer Kakching Dr Thaudem Rajan Judicial Magistrate First Class Thawbal KSS Maheta Kakching District Bar Association President N Modu SDO Kakching Khedananda Posangba amadi SDO Waikhong Takhelambam Milikan su saruk yakhi ngasi ki tharangi manung chana relief camp teleriba IDP singna relief camp ki polam sing yen thokhi loyana medical camp ta medicine surgery obstetric and gynecology sports medicine pediatric respiratory medicine CTBS forensic medicine amadi pathology ga mari leina ba na ba singda khudong chaba phangan ki nakalamramda district election office Kakching na sinduna systematic voters education and electoral participation campaign su maphamani da pangthokuna nauna voter chanba lokthokpa amadi aranba sumthokpana singbagi thabak chathakhi Lab Party na sponsor tawduna delimitation ki matangda khanayana ba thasi kunmanga da all political party ki meeting ama National People's Party ki office da pangthok lagani mitop sangsilakpagi crisis amadi mai hona saliba Manipurda delimitation ki wafam matang matam chadri haina Lab Party singi maikai dagi phongdorakli ngasi Imphal gi Iraba Bhawan da pangthokiba pawgi mi phamada CPI Manipur State Council ki former secretary Laisram Sotin Kumar na hai ngarang CPIM Forward Bloc India Bloc ta yariba Lab Party ki mipha ama ngarang phamlaba matung delimitation ki thabak asi lisingani kuntaru ki census loira matung amadi NRC mapung phana chatnara matung da pangthoknaba wafam thamnaba phirep lokhi loinana All political party ki mifam mathau tarakpadagi Lab Party na sinduna NPP ki office ta mifam pangthokuna khananena ba Congress BJP NPP amadi NPA ki lusing ba sing unarure hariba mifam asta party sing saruk yaduna hariba hiramasi ki matangda kupna khananena duna chapchana phire amal logani phongdokhi pawgi mifam adu da saruk yaki ba CPI MG State Secretary Khetrimayum Santana hai Supreme Court ki yathang amagi matungina tha hongi manungda delimitation ki thabak loisina ba hariba si population based Satharak Lagadi, Hausi Oriba, Manipur Pibamasta, Irang Tolok Nabagi Machak, Oirakani, Pondo Kibagloyana,
delimitation gi matangda CPI gi leaders oiriba former minister Moirangthem Narana wafam kaya su phongdokhi Satu kesenian ini apa pakai alai mesin nama alu kerana koi labor yang lekar dah bercarang dah berkirim sehingga jadi mesin tu bayar mesin na yang na koi sati bang bersama bayar kini mesin jadi kuda tu hatu tu berlah kini hai mesin kerja mesin bertanda ni Maram Mamata Pidana Thobal District Complex da Leiramba Assistant Survey and Settlement Office X Lampel Pata Hongkiba Thobal District ke Prazamiyang Khanbiduna Hanagi Leiphamda Thubada Thambiyu Haina Thobal District Bar Association President KS Arun Kumar Singhana Marilinaba Governor Chief Secretary DC Thobal Singbagi Puning Sing Silakli Wafama Singh asi Khangabokta Pangthokiba Miyang Mipha amagi tungda Pangthokpa Paugi Mipha amada KS Arun Kumar na Paumi Singda Phongdokibani Mahakna hai Ingkumjali Singha Champa Marphum Doida Prazamiyang Yaifanabagi Damaktamadi Lengaki Thabak Thoram Singh Taubada Kudong Chanabagi Damakta Khanduna Thobal District asi Matamadugi Lengakna Semkibani Yamna Laibak Thibadi XCM and Biren Singhagi Matamda Assistant Survey and Settlement Office ASNSOX Thobal asi Maram Amata Pidana Director of Settlement and Land Record DSLR Lampel Pata Hongdoki Badagi Prazamiyamda Awaba Kaya Mayok na Hale Lamga Marilena Basya Sangamadi Thabak Thora Amatoba Habadi Jamabandi Land Valuation Certification Non-Encumbrance Certificate Mutuation Proceeding Demarcation Amadi Gift Deed Ka Amadi Lainaba Mortgage Ka Sell Loan Mari Sangsing Mathau Tarakpada Lampel Tana Chalhale Masina Miyamda Arembada Sell Tinghanba Khaktanatana Matam Manghale Amadi Awaba Kaya Mayok na Hale Manipur Governor Ajay Kumar Bhala Chief Secretary Manipur Prasan Kumar Singha Land Resources Manipur Secretary N.K. Dabarta Singha Settlement and Land Record Manipur Director P. Gojendra Singha Amadi DC Thobal Ahanthem Subha Singhana Miyangi Damata Khanbiduna Thubada Lampel Patala Riba Assistant Survey and Settlement Office XSC Masag Lepham Thokpa DC Office Thobal Complex da Thambiyo Amadi Sub Register Thobal da Phangpham Thokpa Non-Judicial Stamp Paper asi Sahi Kharagi Mamangdagi Phangandre Phangdabana Maram Oraga Miyam Nakaldagi Mamal Yamna Wang na Lainare Hiramasi Mata Su Miyang Sangbiduna Phanganbiyo Haiki Mahakna Makhata Aduna Fair Price of Agents Singi Kutangda Yamna Lairaba Miyamna Phangpham Thokpa AAY gi Cheng asisu Mamang Thagi April dagi chahi asigi March phawbada mangarom dagi hena phangdana leiri loinana Agent Singi Phangpham Thokpa honorarium asisu tha tara mangarongi phangdri masimak yamna laibak thibani lairaba miyamgi damakta khanbiduna AAY gi cheng asi matam chana phanganbiyu loinana Agent Singi honorarium asi bank account gi khutangda changhanbiduna hena transparent ohenbiyu haina KS Arun Kumar Singhana mari leinaba singi puning jingsilakki amasung phajaba niyomda woi matam chana kota suna phangdri bjan koi hana XCM koi biwa koi CEO woi dinasu puning changchan biyo malamdi mayamgi koi babin mudathingna paisa piragandra government kenosin thabak tawirgadam National Legal Service Authority ki miyang makhada District Legal Service Authority DLSA Impal West Sinduna Nomagi oiba Legal Services and Medical Camp amangasi Lamboi Khonang Khongda leba Manipur Trade and Expo Center da hangliba relief camp ta pangthokre DLSA Impal West ki chairman Yungkham Rother Impal West District ASP Khetrimayum Sibakanta Impal West District Chief Medical Officer Dr. L. Joy Kumar amadi Impal West District Additional Deputy Commissioner ADC Jadumani na mithung lengsing oina saruk yaduna National Legal Services Authority Nalsa ke Executive Chairman Oibatanatana Supreme Court ki Judge Soiriba BR Gawai na virtual Kutangda Thoramadu inaugurate tauki Pangthokiba Thoramadu da Impal West District ki manung chana leiba relief camp kunmathoi lakpa inmate singda magi oiba legal services singamadi ana layengi oiba khudong chaba kaya su piki hariba Thoramadu ga mari lena DLSA Impal West ki Secretary Assam Tarun Kumari na haikibada National Legal Services Authority Nalsa ke Executive Chairman Oibatanatana Supreme Court ki Judge Soiriba BR Gawai amadi atai Judge Mari amagaloyna Manipurda laktuna relief camp singda leiriba inmate singda legal amadi atai dakar taba mateng sing pangbagi tharamasida district asigi su tongan department kuni henbana magi stall sing hangduna inmate singi darkar taba tengbang sing phanghananaba pangthokpani phangdokki Nanti aku hana lagi legal service authority na
District Legal Service Authority ki su relief camp 21 ka legal aid clinic special legal aid clinic hazab tare ko relief camp sing sigi hana already hango oga leje sei sida koi paralegal volunteers hana recruit awaga thamme monthly report tawjadana koi mateng hek hongdok padagi branch na hongdok padagi adum pangdana laksari duba National Legal Services Authority की मेयर मखादा मणिपुर स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बिष्णुपुर डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेज डायरेक्टरेट ऑफ फैमिली वेलफेयर अमदी रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस अपने खुसन सिंधुना प्री लीगल सर्विसेज कैंप कम प्री मेडिकल कैंप अमा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट के मनुंग चनबा मोइरांग कॉलेज रिलीफ कैंप तंगसी पांगथोक्रे थरमदुदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की जज लोयन नलसागी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जस्टिस बीआर गवाई सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की जज सिंह जस्टिस के बी विश्वनाथन जस्टिस विक्रमनाथ जस्टिस एम सुंदरेश जस्टिस एम कोटेश्वर मदी हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर की जज सिंह अथोब मिथुंगने ओयन सरुयाखी कैम अदुदा डॉक्टर निपु हेमबना सरुयादुना मोइरांगदा लेरिबा रिलीफ कैंप की आईडीपी सिंह यावना लेमना लायंग बगलोयना हिदाक सिंह लेमना पीकी अमदी डिपार्टमेंट कुंट्रा मंगाना सरुयादुना लीगल सर्विसेज स्टॉल सिंह हांगकी लोयना IDP Singda Supreme Court of India की जज लोयना नलसागी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जस्टिस बीआर गवाई रिलीफ मटेरियल अमदी हेल्थ कार्ड ओल्ड एज पेंशन कार्ड विडो कार्ड वीवर कार्ड अमदी जॉब कार्ड सिंगसु यंथोखी थरमदुदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की जज लोयना नलसागी एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जस्टिस बीआर गवाईदा CSO सिंगना मेमोरेंडम सिंगसु पिसिंखी थरमदुगा मरी लेना जस्टिस बीआर गवाई ने फोंदोखिबदा इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन असिना इंडिया दा लेरिबा कांगलो फुरुक खुदिमा अमतो ओइना नुक्सी चानना लेबा ngamlibani amadi atuba matamda manipurda shanti hanjilakuna hanagi ingtapa manipur do oirakpa oirasanu haiki Bisnupur district के मनुंग चनबा कबो वाक्सिंग मखा लेकाइदा बाकिंग डियर हाइना खंगनाबा सजी अमा इमुंगदा चंसलकपदगी कल्लाबा मतुंग मणिपुर स्टेट जूलॉजिकल गार्डन दा खुसिनखरे सजी अदु हुई मयाम तानारकपदगी कबो वाक्सिंग मखा लेकाइदा लेबा नोंगथोंबा इबो पिचक चाही मरफू अपोप तोंबगी इमुंगदा चंसलकपदगी महाकी मचानुपा लोया ngανबा न कनखी कल्लाबा मतुंगदा सजीना इमुंगदा चंसलकलबदी अवा अना ताई हाइबा थाजनबा लेबना मदु कोकनबा धर्मगी लाइनिंग लाइसोल तौरब मतुंग मणिपुर स्टेट जूलॉजिकल गार्डन स्टाफ सिंग लाक्तुना मखोइदा खुसिनखरे सजी अदु खुसिनबदुदा कबो वाक्सिंग खुंजा कयासु सरुक याखी Ita Northeast Women Network na sinduna Accelerate Action Hyper Team da International Women's Day pangthokibagloyena Women of Substance Awards 2025 lanthokre ngasi singmairong da laiba Hotel Classic Grande da pangthokiba tharamadda 1000 kendra MLA Dr. Sapam Ranjan amadi Uncle gi President Lauren Bonganbi na athoiba mitung amadi tharama poina saruk yakhi Tharonga marilena MLA Dr. Sapam Ranjan na hai lamdamasta lisang sitna tangdu leitaba ama lehenana ba amadi nupi oibi singbu economic independent ama ohenana ba quality education pidana baloyana legal support pidana bagi pandamda itana changslakliba khongthang sing amadi lamdamasta handak tholiba wathok asida itana choba thodang loriba asida hainingai leitana thagat ningai ni ekhoi khudingna su makhadana sogapam thoi magna hai lamdamasi oriba phibamasi miyang support ka loyana tapna pharakli haina khali oriba phibamasta mu hena lamdamasta santi hanjilaknaba political party kanglo phuruk khaidana leiriba CSO singilu singba singi wakhalda chap manaduna phambak amada saminaba mathau tai phongdokhi with the sense of justice, humanity yauna, the moral integrity yauna, with no difference of political, military, economic activities. Came out with one platform on the Leminaraga way. See, Lamben is the Tanjalaga way, peace Purukna Bidamak way. Yamkana Honabama, Matau, Tabra, and the Kanzi. Thoramapugi warol period na uncle gi present Lauren Bonganbi na hai malengi mapam kaya da nupi obisi munam thaduna thambagi wapam kaya aikhoi khuding tanari adubo aikhoi lamda Manipur di madumakti thokdri haina phongdokhi Thoramadu da relief camp singi investing na puthokpa polam sing utpagaloyena itana puthokpa documentary film amasu utke No Magyoba pre-heart screening camp among asi Chaubok Tairen Makong Primary Madrasa Lilong da Pangthokre ngasi gi pre-heart screening camp adu Sky Hospital amadi Manipur Heart Foundation Impalna
Resident Welfare Association RWA amadi Lilong United Club LUC ga kusamnaraga sinduna pangthokibani kem asida patient jam tarana OPD patient kunna eco patient nipu mangana ECG amadi patient tarataruna blood sugar test tokibagloyana patient sing da hidak sing sulemna yenthoki ngasi kem ta heart kya na balibra haina detect tawbagi khudong chabadu Lilong gi miyoy khakdantana koibda leiriba miyam da supiki no magyaba free heart screening camera pangthokpada miyoy kyana saruk yarabagi dama Sky Hospital Impal Chairman and Chief Cardiologist Dr. L. Siam Kishore Miyambo Apen Bamadi Tagat Pasu Pongdorakli. National Legal Services Authority Gimiyang Makada Manipur State Legal Services Authority District Legal Services Authority Impal West District Administration Impal West Chief Medical Officer Impal West RIMS Hospital Amadi Impal West Police Punna Kusamnaduna Alternative Housing Complex NGB Relief Camp Talem na layang bagi camp pangthokre ngasi camp aduda tongan ba makhalgi layong sing layang kiboloy na lem na hidalang taksing su anaba sing da phangan ki hairi Numit mangani phawbagi manungda lengana thabak paikhalaktrabadi relief camp tagi maming kathat akraba kangjup dalai riba panchayat ghar dalai riba inma singna lambi da tholotuna akanba khongjang changchen ba hauragani haina panchayat ghar amadi lanai Sanglen Singda Changjapam Lodon Liba Mio Sing Tamlakli. Ngasi Impal West District Manung Channel Leba Kangchup Dalaiba Panchayat Ghar Amadi Salai Sanglen Dalaiba Imung Kuntrai Hanbana Saruk Yaduna Pangtokiba Pawgimi Pamada Inmet Angom Dijendro na Hai Mayum da Hanjinba Yadana Relief Camp Dalaiba Imung Kuntrarong Relief Camp Tagi Amuk Kaktalakpa haibasi laibak thibani ming kaktalakpa sa mafam asa lairiba miyamda yamna khudong chadaba mayok na hali Relief Camp agi phangpham thongsu phangdre amadi Hana khara piramba zuloisilakadore hauzik mafam asa lairiba inmasing kari phibamda laigadori haiba ngamdri ming kaktalakpasna takpadi isagi yumda hanjinba yare haibaga chap manai aduna Manipuri Governor Chief Secretary na isagi mafamda chango hairagadi order ama thokpiro changlage natragana security matik chana thambiba amadi Manipur bu thugaiba pamiba kuki khulai paiba singna amu hana maitai khulda landa halaroi haibagi thajaba piyo haina akanba wafam thamki Relief Camp tagi ming kathalakpa siga marilena haukiba March 13 da marilena basingda kakpidana ba memorandum pisinduna khangan kiba laikre adubu karigumba pakuma mata piraktabana miyamda chamamnaba amadi adumak phawli maramaduna ngasidagi horaga numi mangani phawbugi manungda marilena basingna tabak paikhalaktrabadi Relief Camp asa lairiba inma singna lambida tholokduna akanba khongjang changsilagani haiki Manipur State Somaliland Council na laikhidraba council nge advisor biramba singjamai mathak thoksom laikai dagi KSI Surgery ke mafamda council na ikai kumnawa utpagi thoram laikhidraba sigi singjamai da leiba mayumda pangthokre ngase pung 10 makhai dagi hoduna pangthokiba thoram aduda Manipur State Somaliland Council Chief Advisor Dr. M Nara Somaliland Council Advisor L Tarpon MSSSL sigi lifetime president PS Gunachandra Sharma MSSSL sigi president L Tomba madi award committee ki chairman KSI Zugindro madi council ki Lifetime General Secretary Sanginata Academy Award SS Hemanta General Secretary Y Nilasandra Madi Council ki maroi ba miyo sing saruk yakhi Tharamaduga Marilena Manipur State Somaliland Council Chief Advisor Dr. M Narana Phongdokibada Dr. KSI Surgeon Alekidabasi Asoba Mangjaba Mani Mahakna Manipur State Somaliland Council Sanglena si sanaba honabada Asoba Thodang Lobiki Ahan ba International Polo Tournament Sinbadasu Mahaki Asoba contribution Leki All Assam Peace Conference Pangthokpadasu Mahakna Asoba role lobirami Mahakna mayambu thadokna chatkhrabasu Mahakna pibiramba contribution sing adudi ngasisu kauba ngamdana lehoragani haiba wafam phongdokhi Sports for Brotherhood and Humanity haiba thimda referee 11 Manipurna sinduna ngasi Rings Blood Bank da anirak suba blood donation ke ama pangthokre puna dona kuntra gi mathakta idan tawbagi thoram aduga marilena referee 11 Manipur advisor Haubam Jadab Chandra na phondorakpada lamdamasta lairiba referee singna sana khona bakhak natana miyoiba amada mateng pangnaduna puna hingminabagi patamda ngasigi blood donation camp asi pangthokpani ngasi pangtholiba blood donation na organization sigi oinadi anirak subani makhata nasu leptana pangthoknaba honori loyena dona kuntra dagi nipu phawbagi manungda I pinaba pandam thamli haina su phongdokhi
Japan, China amasung South Korea gi Foreign Minister sina phaminaduna sahi yamlaba miyoi angang pokpagi chang hantharagliba amasung natural disaster gi matangda khanakre green economy gi wafam su yauki khanakiba matungda news conference amada Japan gi Foreign Minister Takeshi Iwaya na phondokibada maru mapangoibagi mari amadi thajanabada puna thabak tongminabada China gi Foreign Minister Wang Yi amadi South Korea gi Cho Tae na yanakre lebak ahum asna amana babu mateng pangnagani North Korea gi nuclear amasung missile development amadi Russia gi mari leinariba amana asina makoida threat ama oire habigi wafamdasu Iwana kana panki UN Security Council gi makada North Korea gi nuclear development gi wafamasi kana taknagadabani Russia ne Ukraine da attack chathariba si busu Japan gi Foreign Minister sina kana yaningdaba phongdokhi force na duna status quo bu chance tongnaba honaba haibasi maleng pham kaya dasu chatnadi haiki Kerala ki Chief Minister amasung CPI ngi lusing ba moiriba Pinarayi Bijayan na haikibada center da paliba BJP na mising yamna leiba Northern State singda delimitation torabadi sit masing hangalakani khali Tamil Nadu CM MK Stalin na host odina opposition lusing ba singi meeting ama delimitation gi wafam khana ba sin kiba thoramda wangang bada CM Bijayan na makhata na haikibada Mikok Tirabagi Matunda delimitation torabadi Northern State singdadi sit masing hangalkani adubo Southern State singdadi Parliament ke sit masing hantaragani Mikok Tibagi Matungina delimitation torabadi Kerala yauna Southern State sing sit masing hantaragani Maram delising chapa humdrom degi Southern State singdadi missing hantaragli National Population Policy of 1976 so South State singdadi mai pana pangthok tuna lakli Population Policy phajana pangthok pagida mai khoibo Union Government cherak piribani missing yamdrabani na hantaragli amasung mihutsingi masingsu hantaragani haiki Sanabagi Pauda All Jiriba Sports Association Asana Sinduna Jiriba High Secondary School gi Sanabungda Nipana Saru Yaduna Sathariba 19 Thoksam Radhamani Memorial Senior Open Football Tournament 2024-25 ki ngasi sanakiba roiba quarter final knockout match da Digli NL Club na Khasi Youth Club pu goal manga humda maithiba piduna Digli NL Club semi final sangkre Khasi Youth Club ki sanaroi Alex na ahanba minute da goal ama chanki matung adong amadi Limos na kunmathoi chuba minute amadi klumdoi chuba minute da goal ahum chanki Digli NL Club ki sanaroi Ronju Barmana tarani thoi tara turamadi kunmanga chuba minute da goal ahum chanduna Pasap mamangda tim animak na goal ahum chanaduna draw oiki half matung Digli NL Club ki chanaroi Bapira samadi phokol ahmad na kuntra pamadi humpundoi shuba minata goal ani amaga chanaduna apiba matamda Digli NL Club na Khasi Youth Club pu goal manga ahum da maithiba piduna Digli NL Club semi final sangkibani laliba mas ki tang kunmari da ahanba semi final match da Sunrise Club kadam talaga Digli NL Club ka sanagani adugani shuba semi final dana Tang kunmanga da Lal Pani Sporting Club ka RYC Rangai Janga sanagani final match na laliba mas ki tang kuni panda sanagani All Manipur Football Association Ampana Sinna Kurai Lamlong Artificial Turf Ground Amadi Sagolmang Playground da Team Tarang Panasar Yadana Group ani thona khaidotun zathariba 17 Manipur State League 2024-25 ki ngasi sanakiba hanba match da FCL amadi Neroka ani na sanakiba match da FCL na Neroka bu goal tare amada maithiba pikre ani suba match da SIRC amadi UBFC ani na lamba tawna kiba match aduda UBFC na SIRC bu goal ani amada maithiba pikibolo na tournament asigi haye nungthil pung 12 makai tawa matamda YOSC amadi USA ani na lamba tawna ra matung nungthil gi pung ani makai tawa matamda na YPSU amadi upa ani lamba tawnaragani Haujara badamara pamkana pijari Youth for National Regeneration Highway Hiramda numinini chathagadaba Youth Conclave ngasidagi haudokre MP Dr. Angom Sabi Mola Koijam Saruk Yaduna District Development Coordination and Monitoring Committee meeting pangthokre No Magyoba Legal Services and Medical Camp Relief Camp ta pangthokre Loina Japan China amasung South Korea gi Foreign Minister singna hiram kya khanana kre Nasigi de PAODAM pijaba matanga solution jare miyang tabiri basing ba mukana kurum jare